faatalofa atu ma lou faaaloalo i le faafofogaaga a le atunuu i lenei itula o le aso. O le fesuiaiga o le tatou polokalame ia e pei ona faalauiloa atu, lea ua ma faatasi ma le Afioga ia Leiataualesa, ia aemaise lona igoa o lo o tamoe ai nei i tauvaga foi o le sailiga o se faipule i Eastern Ward i tai i Ueligitone, o Ken Ah Kui. Faatalofa atu i lau Ken i lenei taeao. Malo le soifua maua Afamasaga, le Afioga i le Alii Pule aemaise foi le aufaigaluega, aemaise foi le faasausauga a Samoa o lo o tapuai i lenei aso. Malo faafetai i lenei taeao savili ma le ae malu. Toeitiiti lava uma a? Ioe, ia, ia toe ao nei ma taeao le 12 ia maea ma le faamoemoe. Ia, e a la se tulaga o i ai le Ia, faafetai lava. Tele galuega a? Tele lava galuega. Ia, ae o le tele o galuega o le faalauiloa ma le tuitui faitotoa, ia ma faaaogaina o le Facebook la ua matua tele le fesoasoani i le tuuina i luga o talanoaga ma ma nai faamatalaga foi e ese le aoga o le Facebook, o matua matautia lea fesoasoani. Ia ae e sili lava le tuitui faitotoa ma talanoa i tagata, e ese le manaia ma le matagofie, e maua sao mai lava le tali mai tagata i mea e le o fiafia ai ma mea e tatau ona fia faaleleia, ma iloa ai le le City Council ma councillors ia e le faalogo i tagata. Aua maimau le taimi e fai ai fono i itumalo, ia e uma ai le fai, e fai lava le mea lea e loto i ai le council. O se mea faigata nai tagata. Tele mea o le taugata o rates, ia ae le faalogo ma femisaai i totonu o le fonotaga a le council. Ia o nai mea ia e aumai sao i tagata la e tuitui ma talanoa i ai i le matou pitonuu. Ia masalo foi faapena uma le ia tele o pitonuu. Ia peiseai o le aoga lena o le tuitui faitotoa ma talanoa. O a la mea muamua e lua na e tele ina talanoa mai ma faitio ai pe le fiafia i ai tagata? O le mea muamua o le maualuga tele le siiga o le rate. Ia manatua lea o le average lea na toe sii nei ia Wellington e 12% lea na toe alu i luga. But that's an average. O isi lava tagata ua oo lava i luga o le 30% le rate a latou e fuafua i le fale ma le nofoaga. So o le mea muamua lena lea e feita ai tagata, o lona, ona o nai tagata matutua ia na o le penisione lea e maua, e le mafai ona latou gafatia le 12,000, 20,000 le, le rate i o i le pitonuu lea o Seatoun. O nai fale ia e lelei, o fale o nai aiga ua leva ona i ai, ia ua 12 agai i luga le 12,000 i le tausaga le rate. Ia, ma le insurance, insurance la ua alu i luga. Ia fai mai nei tagata matutua ia, o lea o le a taumafai e faatau le fale ae move i se area e taugofie rates. Ia, a o fale ia sa nonofo ma feola ai i le 50 tausaga talu ai, nai tagata matutua ia ua penisione. Ia aua na o le penisione lava e maua. Pau lena, e le gafatia e le penisione le insurance ma le rates. Ia o le, o le mea muamua lena. Lona lua, ia o auala ma faiga o paipa ma mea ia, nai tagata ia ua aafia latou paka ma lumafale i bike lanes. Matua le fiafia. E ona isi tagata ua fai mai e le manao e palota. Aua e maimau le taimi e palota ai, e le faalogo le council. Ua fai fono i nuu, ia ae faamatala atu ai le aafiaga o tagata i cycle lanes ia mo mea e alu ai uila. Ia ae na ioe atu lea ia ae ua fai lava le mea lea e mananao ai. Ia o mea lava na e lua lea e aafia ai vaega ia o le rates ma mea ia o ia infrastructure lea e aafia ai o cycle lanes ma le faiga o vai e pāpā soo paipa i luga o auala. O na e tamoe muamua o le tausaga lea o le isi pae a a lea ua toe o le a le eseesega o le taimi muamua ma le taimi nei i lau. Tele le eseesega ua ou iloa na faapaleni lelei le taimi e ta te alu ai e fai ata tuitui faitotoa e le soona alu foi lava ae ma le isi mea matou vave amata i le tausaga nei na matou faia matou road shows ia tai pei o road shows ia vaavaai atu i mea a le FAST i Samoa e faapena uma la le matou vaega na amata mai ia Aperila. Ia le matou a group lea ua i ai la ma le matou group lea Independent Together lea sa lagolagoina matou. Lea la e toaono matou i tutu. Tele tele fesoasoani na aumai i le faalauiloaina o matou i le amataga. I le faatoa fai nei ia meet the candidates ia o fai, a ua leva ona uma matou pe 10 a matou meeting na fai i le amataga. O le suiga lena o lo o i ai. Ia ma la, o lea ua ta iloa lava le taimi, ia aua e le mafai ona ou tuitui faitotoa uma e 36,000 aua o le population na o le Eastern Ward pe 36,000 le tele. Ia, pau lava le mea ou te filifili ai, ia vaai lelei mea ia i nai aiga ia ta te alu e tuitui ai ma area ina ia vava, ia tofu le area ma le mea ta te alu i ai. o lea ua faamuta ea le taimi e mafai ai ona lafo pepa palota a tagata i le pusa meli. Lona uiga ua tatau ona ave i totonu. Ioe. O le, o le, o le, masalo faafetai lava o le mea taua lea, ua, ua, ua le mafai ona toe lafo i le post office i le pepa palota. E tatau ona e susu tonu lava i le, i le supermarket na i ai ia, ia orange bins na i ai e tuu ai lau pepa palota pe afai ua uma ona fai, ia po o le library e te alu e ave i ai. Lona lua, o tagata ia e leai ni pepa palota ua lafo atu i ai ona ua sui nofoaga, aua le popole, ae pau le mea o tatou ia i le Eastern Ward, alu sao i le library, le library lea i Kilbirnie, e sosoo atu ma le swimming pool, e alu ai i ina fai ai lau palota i ina, e le manaomia se ID, na o le alu atu lava tau lou suafa ma lau address, ia ma faatumu loa i ina lau, lau palota, ma tuu ai loa i ina lau pepa palota, e te le tau se mea. O la la e tatala nei i le, o nei e tau i le afa 5 i le afiafi. E tatala nei 10, e loka i le afa 5 nei i le afiafi. Taeao, le aso mulimuli, e tatala le 10, ae loka le 12. Tatou la ia e le o i ai ni pepa palota ona o lea ua sui nofoaga po ua le iloa lau pepa palota, aua le popole. Agai tonu lava i le library lea i ina i Kilbirnie mo tatou ia le Eastern Ward. Na e alu la fai ai lau palota i ina ma tuu ai lava ma le pepa palota i ina i le library. O le library lena e i talaane o le swimming pool lena i Kilbirnie. Ma ia o le popolega lena, o tatou lava lea e naunau ai i Pasefika e palota, ae na ou fetaui i se tina ananafi. Ia, fai mai, faafetai ua tatou fetaui i ken, o au nei ua le iloa pepa palota. Ia na nofonofo ai lava lea ana ma le toe fetaui, ou fai loa i ai e susu sao ai le, ma lona aiga aua e toafa. O sao ai i le library e fai ai latou palota ma tuu ai. E le manaomia ni ID na le tau lava le suafa ma le address. Ia ona ifo loa lea i luga o le faila ma faatumu loa lau pepa. Ia, o le, o le, o le aoga lena o le taulogologo ma le, o lea e taulogologo i le tatou leitio, ia aemaise foi i luga o le Facebook. Ia, o tatou a le faatuitugata ma le faapalapala i nai avanoa ia, avanoa le aiatatau lea a oe e palota ai. Ia, o ai foi ia vaega ia lea i totonu o le Eastern Ward? O Nuu. Ia, e amata atu ai ia Kilbirnie, Hataitai, alu atu i lalo i Lyall Bay, Melrose, na faasolo uma loa lea i Miramar, alu i o i Strathmore, Breaker Bay, ia, ngā uma lava e maopoopo ia, o le area uma lena, 15 lelei ia pitonuu ia e tatau ona palota uma i ai. Aua o pepa palota la i latou na i totonu o aai o nuu ia, e a foi, o la e i ai ia ma ata o outou ia a, lea e tauva ai. E le o i ai ni ata na o igoa. Oh, igoa. Manatua le pepa palota lena e lafo atu, na o igoa e matou la e lisi atu. O tatou la i i le Eastern Ward i Wellington, e le palota i le tick, e faanumela. Tasi, o le tagata e te pito sili ona e fiafia i ai ma e lagolagoina, tuu i le tasi. Ia, tuu le lua i le tagata e te lagolago lona lua ma lona tolu. Ia na gata ai loa lena o palota. Aua te palota, e 11 ta, ia matou ia tutū mai le Eastern Ward. Ae tolu avanoa. Ae tolu ia nofoa. Tolu nofoa. Ia lea foi ua fautuaina tatou ia i Eastern Ward, ua lava na o le tolu. A o tagata e te iloa, a le au foi i le tolu lau palota, aua le popole fua. Ae a le tasi lava, lua, tagata e te mautinoa, ae aua le tuua i tagata e te le iloa aua e te ua alu atu malo le tagata lena ae te le malamalama i lona. Fai lava na o le tagata e te mautinoa. O le palota, palota foi i le mayor, ia e pule lava oe tasi pe lua le tagata e te filifili i ai. Ia, ia. Ma le isi vaega lena o le Regional Council. E tolu mea e te palota ai, o le mayor, o le councillor, ia ma le ma le Greater Wellington. Ia, o nai vaega e te palota ai, ae aua te popole tele i isi tagata, na o Ken Akui lava le igoa e tatau ona e vaai i ai, sue muamua le Ken Akui, tuu loa i ai ma lau, ma lau numera tasi. Ae le o le, ae le o le tick leaga o tatou ia i, i Wellington, o le STV, Single Transferable Vote. Lona uiga la, ia, na ua i ai ia aikiaga e fai ai le mea. Ioe, ua uma ona taumafai matou e faamatala ia faiga o palota eseese ia, a mea sili lena lea ua malo le faamalosi, e le faigofie le taumafai e alu tuitui faitotoa te i ua alu atu tele mea e i ai taifau ma. Ioe, o au ia e tuitui atu loa, ou te vaai loa i le saini e i ai le maila ou le alu loa i. A o lena e tuitui atu loa e aule maila ia ou toe sau loa i fafo ae tuu le pepa. Ia leaga ou ta te pala ai le maila leaga na ai au e le maila o laitiiti i Samoa. Ia lea la ua ou le fiafia ai la i mea ia o maila i fale. Malo lava, faafetai. Aua, leaga o lea ua vaai atu i le ta taimi, atonu foi, faafetai lava o lea ua e mafai foi ona e taunuu mai i ta talatalanoa silasila mai foi faafofoga mai le atunuu. Ia ma outou uma i le vaega lena o le Eastern Ward i Wellington, ia, tautuana, vaavaai tatou pepa palota e pei ona matou taumafai i le tatou leitio, tatou agai e taumafai e ave ni tatou sui i luga o faigatonu ia, ina ia momoli atu ai tatou leo ma faaali ai lagona o tatou i le tulaga lea. Ia, ave i sau feau mulimuli mo le au faafofoga aemaise latou i Eastern Ward i lenei taeao. Ia, o le o le feau mulimuli lava, o le toe faamanatu atu, e leai ma se aoga e tatou te tomumu mulimuli ai, ae le i fai sau palota. Aua leaga o mea ia o rates, e aafia foi ma le rent, a e nofo i le fale rental, e aafia foi oe i le mea lea. A fai sau pisinisi, e aafia foi oe i pulega ia faalenuu. Lona uiga, aua tatou te tomumu i le taugata o le rent, taugata le pasi, pasese o le pasi, aua o mea uma ia e pule ai le City Council. A e le palota la, ia e ua maumau le taimi ma e tomumu mulimuli e le toe aoga la. Faamolemole palota i le tatou palota lenei. Aua le popole i isi igoa, numera 1, Ken Akui, ia o tatou uma lea, maua le tatou nofoa, ia fai au ma tatou sui. Faafetai tele le faafogafoga mai, ia manuia foi le lau Afioga i le Alii Pule aemaise le aufaigaluega, ia ae manuia lau palota Samoa nei, ia tau taeao i le 12 i le aoauli faauma, ia tatou feiloai lea i le isi itu. Manuia le faasausaga, faamagalo mai le leo. Atonu a oo atu i le Aso Gafua ona e susu mai lea e fai se ta tala pe a o le a le tulaga e i ai le luga po o i lalo tatou talanoa. Ina, manaia ina, ia, talitona outou ina e faafofoga mai foi i Eastern Ward, ia vaai, tusi numera 1, autafa o Ken Akui, ia ona mautinoa lea ua alu lau palota e se tatou sui i totonu o le Pulega Nuu i Wellington. Manuia tele lava le aso ma faamoemoega foi o i ai, ia matou tapuai atu. Faafetai Afamasaga, ia manuia foi le faasausauga. Ia.